La mer hurlait sous le vent, et le paquebot, immense, semblait défier les vagues avec une arrogance silencieuse. Julien, debout sur le pont supérieur, sentait son cœur cogner plus fort que les bourrasques. Il avait surpris Éloi, son compagnon depuis 5 ans, dans une cabine étrangère, enlacé avec une femme qu'il ne connaissait pas. Il avait cru que cette croisière, un rêve qu'il caressait depuis des années, serait leur renaissance. Paris, avec ses rues grises et ses disputes répétées, les avait usés. Éloi, avec son rire grave et ses promesses murmurées dans l'obscurité, avait juré que ce voyage les rapprocherait. Julien l'avait cru. Il l'avait toujours cru. Mais ce soir, alors que le soleil se noyait dans l'horizon, il avait vu, de ses propres yeux, Éloi dans les bras d'une femme aux cheveux blonds, riant comme il ne l'avait pas vu rire depuis des mois. La douleur était un couteau, précis, planté dans sa poitrine. Julien s'agrippa à la rambarde, le métal froid mordant ses paumes. Il ne pleurerait pas. Pas ici, pas maintenant. Il s'était juré, des années plus tôt, après une autre trahison, un autre amour brisé, qu'il ne laisserait plus jamais les larmes le définir. Pourtant, ses yeux brûlaient, et sa gorge se nouait. Pourquoi Éloi? Pourquoi maintenant? Ils avaient traversé tant de tempêtes ensemble. Les regards désapprobateurs dans les rues de Montmartre, les silences lourds des dîners familiaux où Julien présentait Éloi comme son ami, les nuits où il se promettait l'éternité sous les étoiles. Et maintenant, quoi? Une inconnue sur un bateau de luxe, et tout s'effondrait? Il entendit des pas derrière lui. Éloi. Il le savait sans même se retourner. Cette démarche lourde, ce souffle légèrement saccadé après avoir couru. Julien ferma les yeux, inspirant l'air salé, tentant de reprendre le contrôle. « Julien, attends, laisse-moi t'expliquer » murmura Éloi, sa voix tremblante mais teintée d'une urgence désespérée. Julien pivota, ses yeux lançant des éclairs. Éloi se tenait là, à quelques mètres, son visage habituellement si confiant marqué par une peur qu'il n'avait jamais vue. Ses cheveux noirs, d'ordinaire impeccablement coiffés, étaient en désordre, et sa chemise blanche froissée trahissait la précipitation. « M'expliquer quoi » cracha Julien. « Que tu m'as menti. Que tu m'as trahi. Ou que tu as trouvé mieux ailleurs. » Éloi ouvrit la bouche, mais aucun mot n'en sortit. Julien sentit une vague de colère monter en lui, mais aussi autre chose, plus insidieux, la peur. La peur de perdre ce qu'ils avaient construit, même si, à cet instant, tout semblait déjà en ruine. « Ce n'est pas ce que tu crois, » finit par dire Éloi, avançant d'un pas. « Camille, elle n'est rien. C'était une erreur, une bêtise. » « Camille, » répéta Julien, le nom lui brûlant la langue. « Tu connais même son nom. Depuis combien de temps, Éloi? Depuis combien de temps tu joues ce jeu derrière mon dos ?» Éloi baissa les yeux, incapable de soutenir le regard de Julien. Ce silence était une réponse en soi. Julien sentit son cœur se fissurer un peu plus, mais il tint bon. Pas de larmes. Pas maintenant. Le vent sifflait autour d'eux, et la mer, indifférente, continuait de danser sous les étoiles naissantes. Julien repensa à leur première rencontre, 5 ans plus tôt, dans un petit café du Marais. Éloi, avec son sourire désarmant, avait renversé son café sur la table de Julien en essayant de s'asseoir. Ils avaient ri, parlé jusqu'à minuit, et Julien, qui se méfiait toujours des inconnus, avait senti son mur s'effondrer. Éloi était devenu son refuge, son ancre. Et maintenant, cette ancre le trahissait. « Je ne veux pas te perdre, Julien, » murmura Éloi, brisant le silence. « Je t'aime. Tu le sais. » Julien ricana, un son amer qui lui échappa malgré lui. « Tu m'aimes? Alors pourquoi, Éloi? Pourquoi elle? Pourquoi maintenant ?» Éloi passa une main dans ses cheveux, cherchant ses mots. « J'étais perdu ces derniers mois, on s'éloignait. Tu le sais. On ne parlait plus, on ne riait plus. Camille, elle était là, elle m'écoutait. Mais ça ne veut rien dire. C'est toi que je veux. » Julien sentit une chaleur monter dans sa poitrine, un mélange de rage et de douleur. Il voulait crier, frapper, disparaître. Mais il se contenta de fixer Éloi, cherchant dans ses yeux l'homme qu'il avait aimé. Était-il encore là, quelque part, derrière ce regard coupable? « Tu m'as brisé, Éloi, » dit-il enfin, sa voix basse mais ferme. « Et je ne sais pas si je peux réparer ça. » Il tourna les talons, laissant Éloi seul sur le pont. Les lumières du paquebot scintillaient, reflétant une gaieté factice qui contrastait avec le chaos dans son cœur. Julien marcha, sans savoir où, seulement guidé par le besoin de s'éloigner. Il ne pleurerait pas. Il s'était juré de ne plus pleurer. Dans les jours qui suivirent, le paquebot devint un théâtre de tensions silencieuses. Julien évitait Éloi, se perdant dans les salons luxueux, les restaurants bondés, les soirées dansantes où les rires masquaient mal les blessures. Camille, la femme aux cheveux blonds, semblait être partout. Elle riait fort,
dansait avec aisance, et ses yeux croisèrent ceux de Julien plus d'une fois. Il y voyait du défi, peut-être du regret, mais il refusait de s'y attarder. Un soir, alors qu'il sirotait un verre de vin sur le pont inférieur, Camille s'approcha. Elle portait une robe bleu nuit, ses cheveux cascadant sur ses épaules. Julien se raidit, prêt à l'ignorer, mais elle parla la première. « Je sais ce que tu penses de moi, » dit-elle, sa voix douce mais assurée. « Et je ne vais pas m'excuser pour ce qui s'est passé. Mais je veux que tu saches, ce n'était pas prévu. Éloi et moi, on a juste parlé. Et puis, ça a dérapé. » Julien serra son verre, luttant pour garder son calme. « Parler » répéta-t-il, sarcastique. « C'est comme ça que tu appelles ça ?» Camille soutint son regard, sans ciller. « Je ne suis pas ton ennemi, Julien. Éloi m'a parlé de toi. De ce que vous avez traversé. Il t'aime, tu sais. Mais il est perdu. Et moi je ne suis qu'une passagère sur ce bateau. » Julien ne répondit pas. Il ne savait pas quoi dire. Camille n'était pas la méchante qu'il voulait haïr. Elle était humaine, complexe, et cela rendait tout encore plus douloureux. Il vida son verre et s'éloigna, le cœur lourd. Les jours suivants, Julien se retrouva à errer sur le paquebot, cherchant des réponses dans les vagues, dans les étoiles, dans les visages des inconnus. Il repensait à sa vie avant Éloi, à l'époque où il se cachait, où il luttait pour accepter qui il était. Éloi avait été sa lumière, son courage. Mais maintenant, cette lumière vacillait. Un matin, alors que le paquebot approchait des côtes méditerranéennes, Julien croisa Éloi dans un couloir étroit. Ils se figèrent, à quelques mètres l'un de l'autre, comme deux étrangers. Éloi ouvrit la bouche pour parler, mais Julien leva une main. « Pas maintenant, » dit-il. « Je ne suis pas prêt. » Éloi hocha la tête, les yeux brillants. « D'accord. Mais je serai là, Julien. Quand tu seras prêt. » Julien passa devant lui, son cœur battant à tout rompre. Il ne savait pas s'il pourrait pardonner. Il ne savait même pas s'il voulait pardonner. Mais une chose était sûre, il ne pleurerait pas. Pas pour Éloi, pas pour Camille, pas pour ce rêve brisé sur un bateau au milieu de la mer. Les jours suivants sur le paquebot furent comme une danse étrange, où Julien évitait Éloi avec une précision presque chorégraphiée. Les couloirs dorés, les lustres scintillants, les éclats de rire des autres passagers. Tout semblait irréel, comme un décor de théâtre où il jouait un rôle qu'il n'avait pas choisi. Son cœur, pourtant, refusait de se taire, oscillant entre colère et nostalgie. Chaque matin, Julien se réveillait avec le même serment, ne pas pleurer. Il se levait, enfilait un costume impeccablement repassé, et se forçait à sourire aux serveurs, aux autres voyageurs, à lui-même dans le miroir. Mais le miroir ne mentait pas. Ses yeux noisettes, d'ordinaire si vifs, portaient des ombres qu'il ne pouvait masquer. Il se demandait si Éloi les voyait aussi, ces ombres, lors des rares moments où leurs regards se croisaient. Éloi, de son côté, semblait porter son propre fardeau. Julien le surprenait parfois, à l'autre bout d'un salon ou sur un pont inférieur, les épaules voûtées, le regard perdu dans l'horizon. Il ne cherchait plus à s'expliquer, pas après ce dernier échange dans le couloir. Peut-être attendait-il que Julien fasse le premier pas. Peut-être savait-il que c'était peine perdue. Un après-midi, alors que le paquebot faisait escale à Marseille, Julien décida de descendre à terre. Il avait besoin d'air, de bruit, de vie extérieure pour échapper à l'étouffement du bateau. Les rues de Marseille étaient vibrantes, remplies d'odeurs de poissons frais, de pain chaud et des cris des marchands. Il marcha sans but, ses pas le menant vers le vieux port, où les bateaux de pêche dansaient doucement sur l'eau. C'est là qu'il la vit à nouveau. Camille. Elle était assise à la terrasse d'un café, un livre ouvert devant elle, ses cheveux blonds captant la lumière du soleil. Elle leva les yeux, comme si elle avait senti sa présence, et leurs regards se croisèrent. Julien voulut tourner les talons, mais quelque chose le retint. Peut-être la curiosité. Peut-être la fatigue de fuir. « Tu veux t'asseoir » demanda-t-elle, refermant son livre avec un sourire prudent. Julien hésita, puis s'installa en face d'elle, sans un mot. Le serveur apporta un café qu'il n'avait pas commandé, mais qu'il accepta d'un hochement de tête. Camille l'observait, ses yeux bleus scrutateurs mais dénués de malice. « Je ne vais pas te mentir, » dit-elle après un silence. « Ce qui s'est passé avec Éloi, c'était une erreur. Mais je ne suis pas celle qui a brisé ton histoire. » Julien serra les lèvres, luttant contre l'envie de répliquer. Il voulait la détester, la rendre responsable de tout. Mais il savait, au fond, que ce n'était pas si simple. « Pourquoi lui » demanda-t-il enfin, sa voix plus douce qu'il ne l'aurait voulu. « Pourquoi Éloi » Camille haussa les épaules, un geste presque enfantin. Il était charmant. Triste, aussi. On a parlé, on a ri, et les choses ont dérapé. Mais il m'a tout raconté, Julien.
Votre histoire, vos luttes, votre amour. Il t'aime, même s'il a tout gâché. » Julien détourna les yeux, fixant les bateaux au loin. Il ne voulait pas entendre ça. Pas maintenant. Pas d'elle. Pourtant, ces mots s'infiltraient en lui, remuant des questions qu'il refusait de poser à Éloi. « Et toi ?» demanda-t-il, presque malgré lui. « Qui es-tu, Camille ?» Elle sourit, un sourire teinté de mélancolie. « Juste une fille qui voyage seule, qui cherche à comprendre qui elle est. J'ai 29 ans, je viens de Lyon, et je me suis embarqué sur ce paquebot pour échapper à ma propre vie. Un peu comme toi, non ?» Julien ne répondit pas, mais il sentit une étrange connexion. Camille n'était pas une ennemie. Elle était, comme lui, une âme à la dérive, cherchant un sens dans le chaos. Ils parlèrent encore un peu, de tout et de rien, des rues de Marseille, des rêves qu'ils avaient laissés derrière eux. Quand il se leva pour partir, il se sentit plus léger, sans savoir pourquoi. De retour sur le paquebot, Julien évita encore Éloi, mais il commença à observer les autres passagers. Il y avait un couple de retraités qui dansaient chaque soir, leur rire résonnant comme une promesse de bonheur durable. Il y avait une jeune femme, peut-être espagnole, qui peignait sur le pont, ses toiles capturant la mer avec une intensité presque douloureuse. Et il y avait lui, Julien, 32 ans, français, perdu entre son passé et un futur incertain. Un soir, alors que le paquebot naviguait vers Nice, Julien se rendit à une soirée organisée dans la grande salle de bal. Les lumières tamisées, les notes d'un piano, les robes et costumes élégants, tout semblait conçu pour oublier la réalité. Il s'assit dans un coin, un verre de champagne à la main, observant la foule. Éloi était là, de l'autre côté de la salle, seul. Leurs regards se croisèrent, et pour la première fois depuis des jours, Julien ne détourna pas les yeux. Éloi s'approcha, hésitant, comme un homme marchant sur des braises. « Je peux ?» demanda-t-il, désignant la chaise à côté de Julien. Julien hocha la tête, incapable de dire non. Ils restèrent silencieux un moment, le piano remplissant le vide entre eux. Puis Éloi parla, sa voix basse, presque brisée. « Je ne sais pas comment réparer ça, Julien. Mais je veux essayer. Je veux qu'on essaie. » Julien sentit son cœur se serrer. Il voulait croire Éloi, comme il l'avait toujours fait. Mais la blessure était encore vive, et les mots de Camille résonnaient dans sa tête. Éloi était perdu. Et lui, Julien, l'était-il aussi? « Je ne sais pas si je peux, » murmura-t-il enfin. « Pas encore. » Éloi hocha la tête, les yeux brillants. « Je vais attendre. Aussi longtemps qu'il faudra. » Julien ne répondit pas, mais il sentit une fissure dans sa résolution. Peut-être qu'il ne pleurerait pas, mais il ne pouvait nier qu'une partie de lui voulait encore y croire. À Éloi. À eux. Le paquebot glissait sur une mer d'huile, les côtes de Nice scintillant au loin comme une promesse d'évasion. Julien, accoudé à la rambarde, regardait l'horizon sans le voir. Depuis la soirée dans la salle de bal, les mots d'Éloi tournaient en boucle dans sa tête. « Je vais attendre. Aussi longtemps qu'il faudra. » Une partie de lui voulait s'accrocher à ces mots, les prendre comme une bouée dans la tempête. Mais une autre partie, plus dure, plus méfiante, lui soufflait de ne plus faire confiance. Il avait passé la journée à explorer Nice seul, errant dans les ruelles colorées de la vieille ville, s'arrêtant pour un café face à la promenade des Anglais. Les vagues, le soleil, les rires des passants, tout semblait vouloir lui rappeler qu'il était vivant, qu'il pouvait encore ressentir autre chose que la douleur. Pourtant, chaque pas lui coûtait. Il repensait à Éloi, à leurs années ensemble, à ce moment précis où il avait su qu'il l'aimait. C'était un soir d'hiver, à Paris, sous un lampadaire vacillant. Éloi l'avait embrassé, et Julien, pour la première fois, s'était senti entier. Mais ce souvenir, autrefois si précieux, était maintenant teinté d'amertume. Julien se demandait s'il avait été aveugle, s'il avait ignoré les signes. Les disputes, les silences, les regards d'Éloi qui s'égaraient parfois. Était-ce sa faute? Avait-il poussé Éloi à chercher ailleurs? Ces questions le hantaient, et il détestait cette faiblesse en lui, cette tendance à se blâmer pour les erreurs des autres. Ce soir-là, sur le paquebot, une nouvelle soirée était organisée, cette fois sur le thème des années 1920. Julien, vêtu d'un costume noir élégant, se laissa entraîner par l'ambiance, plus par lassitude que par envie. Les plumes, les perles, les rires fins, tout semblait exagéré, comme un masque pour cacher les vérités douloureuses. Il aperçut Camille dans la foule, dansant avec un homme qu'il ne connaissait pas. Elle croisa son regard et lui adressa un sourire discret, presque complice. Julien détourna les yeux, mal à l'aise. Puis il vit Éloi. Il était seul, près du bar, un verre à la main, son costume parfaitement taillé soulignant sa carrure. Il avait l'air d'un homme qui portait le poids du monde. Julien sentit une pointe de compassion, vite étouffée par la colère. Il s'approcha,
sans vraiment savoir pourquoi. « Tu t'amuses » demanda-t-il, sa voix plus froide qu'il ne l'aurait voulu. Éloi sursauta légèrement, puis posa son verre. « Pas vraiment. »« Et toi » Julien haussa les épaules. « Je fais semblant. Comme tout le monde ici. » Éloi esquissa un sourire triste. « Tu as toujours été meilleur que moi pour ça. Faire semblant. » Julien sentit une douleur familière lui serrer la poitrine. Il voulait répliquer, lancer une pique, mais les mots moururent dans sa gorge. À la place, il s'assit à côté d'Éloi, laissant le silence s'installer. Les notes d'un vieux jazz emplissaient l'air, et les lumières tamisées donnaient à la scène une douceur irréelle. « Pourquoi tu ne m'as rien dit » demanda enfin Julien, les yeux fixés sur son verre. « Si tu étais perdu, si tu avais besoin de quelqu'un d'autre, pourquoi tu ne m'as pas parlé » Éloi soupira, passant une main sur son visage. « Parce que je ne voulais pas te faire mal. Je pensais que je pouvais gérer ça tout seul. Que ça passerait. »« Et ça a marché » ironisa Julien, un sourcil levé. Éloi secoua la tête. « Non. Ça a tout empiré. Je t'ai fait mal, et je m'en veux tellement, Julien. Si tu savais. » Julien voulait lui dire qu'il savait, qu'il ressentait chaque mot comme une lame. Mais il se tut, laissant Éloi continuer. « Camille, c'était une distraction. Une erreur. Je ne l'aime pas. Je ne l'ai jamais aimé. C'est toi, Julien. Ça a toujours été toi. » Julien ferma les yeux, luttant contre l'envie de croire ces mots. Ils étaient si faciles à dire, si difficiles à prouver. Il pensa à Camille, à leur conversation à Marseille. Elle avait dit la même chose, Éloi l'aimait, mais il était perdu. Était-ce vrai? Ou était-ce juste une excuse pour justifier une trahison? « Je ne sais pas si je peux te faire confiance à nouveau, » dit-il enfin, sa voix tremblante. « Pas après ça. » Éloi hocha la tête, comme s'il s'attendait à cette réponse. « Je sais. Mais je vais te prouver que tu peux. Pas ce soir, pas demain, mais je vais essayer. Chaque jour. » Julien ne répondit pas. Il se leva, laissant Éloi seul au bar. Mais cette fois, il ne ressentait pas la même colère sourde. Quelque chose avait changé, un léger décalage dans son cœur, comme une porte entr'ouverte. Les jours suivants, le paquebot poursuivit sa route, s'arrêtant à Cannes, puis à Monaco. Julien se surprit à chercher Éloi dans la foule, à observer ses gestes, ses silences. Il remarqua les petits détails qu'il avait oubliés, la manière dont Éloi plissait les yeux quand il riait, la façon dont il tapotait son verre lorsqu'il était nerveux. Ses souvenirs ravivaient une tendresse qu'il croyait éteinte, mais ils ravivaient aussi la douleur. Un soir, à Monaco, Julien se retrouva à une table de poker, entouré de passagers qu'il ne connaissait pas. L'ambiance était légère, presque frivole, mais il jouait sans conviction, ses pensées ailleurs. C'est alors qu'un homme s'assit à côté de lui. Il s'appelait Lucas, un Français d'une trentaine d'années, avec des cheveux bouclés et un sourire désarmant. Il était drôle, charismatique, et ses yeux verts semblaient voir à travers Julien. « Tu joues comme si tu avais déjà perdu », lui dit Lucas avec un clin d'œil, après une main particulièrement désastreuse. Julien rit, surpris par sa propre spontanéité. Peut-être que c'est le cas. Lucas haussa un sourcil. « Oh, une histoire dramatique ? Raconte. » Julien hésita, mais quelque chose dans l'attitude de Lucas, sa légèreté, sa curiosité sincère, le poussa à parler. Il raconta tout, ou presque, la croisière, Éloi, Camille, la trahison. Lucas écouta, sans juger, hochant la tête de temps en temps. « Tu sais, dit-il enfin, la vie, c'est comme une partie de poker. Parfois, tu as une mauvaise main, mais ça ne veut pas dire que la partie est finie. Tu peux encore bluffer ou changer de stratégie. » Julien sourit, touché par la métaphore. Lucas était différent d'Éloi, plus insouciant, mais aussi plus direct. Pour la première fois depuis des jours, Julien sentit une étincelle, une envie de se laisser aller, de ne plus porter le poids de sa douleur. Mais cette étincelle le terrifia. Était-il prêt à tourner la page? À laisser Éloi derrière lui? Ou voulait-il encore se battre pour ce qu'ils avaient construit? Le paquebot voguait désormais vers l'Italie, ses lumières scintillant comme des étoiles tombées sur la mer. Julien, debout sur le pont, sentait le vent caresser son visage, portant avec lui l'odeur saline et une étrange sensation de liberté. Depuis sa rencontre avec Lucas à Monaco, il se surprenait à sourire plus souvent, à rire même, mais chaque éclat de joie était suivi d'une ombre de culpabilité. Était-il en train de trahir Éloi, comme Éloi l'avait trahi? Lucas était une présence inattendue, un tourbillon d'énergie qui contrastait avec la gravité d'Éloi. Ils passaient de plus en plus de temps ensemble, partageant des verres, des histoires, des silences complices. Lucas, avec son humour facile et son regard perçant, semblait comprendre Julien sans effort. Pourtant, Julien gardait ses distances,
refusant de se laisser emporter trop vite. Il avait aimé Éloi si fort, si longtemps, qu'il ne savait pas s'il pouvait ouvrir son cœur à nouveau. Un soir, alors que le bateau faisait escale à Gênes, Julien et Lucas se promenèrent dans les ruelles étroites de la ville. Les façades colorées, les odeurs de basilic et de pain frais, les voix des habitants, tout semblait vivant, vibrant, à l'opposé de l'atmosphère feutrée du paquebot. Lucas s'arrêta devant une petite fontaine, jetant une pièce dans l'eau. « Tu fais un vœu » demanda Julien, amusé. Lucas lui lança un regard malicieux. « Toujours. Mais je ne te dirai pas quoi. Ça ne marche pas, sinon. » Julien rit, secouant la tête. « Tu crois vraiment à ces trucs ? » ?»« Pourquoi pas ?» répondit Lucas, s'appuyant contre le bord de la fontaine. « Parfois, il faut croire en quelque chose, même si c'est idiot. Ça donne un peu d'espoir. » Julien baissa les yeux, pensif. L'espoir. Il l'avait perdu quelque part entre Paris et cette croisière maudite. Mais Lucas, avec sa légèreté, son optimisme, semblait vouloir le ramener à la surface. Était-ce ce dont il avait besoin ? Ou était-ce une distraction, comme Camille l'avait été pour Éloi ? De retour sur le paquebot, Julien croisa Éloi dans un couloir étroit. Il était tard, les couloirs presque déserts, et la lumière tamisée donnait à la scène une intimité presque insupportable. Éloi s'arrêta, son regard cherchant celui de Julien. « Tu as l'air différent, » dit Éloi, sa voix teintée d'une pointe de jalousie. Julien haussa un sourcil. « Différent ? C'est tout ce que tu trouves à dire ?» Éloi soupira, passant une main dans ses cheveux. « Je t'ai vu avec lui. »« Lucas, vous êtes proches, non ?» Julien sentit une bouffée de colère monter en lui. « Et alors ? Tu vas me faire une scène, maintenant ? Après ce que tu as fait ?» Éloi baissa les yeux, honteux. « Non, je n'ai pas le droit. »« Je sais, mais ça fait mal, Julien, de te voir sourire avec quelqu'un d'autre. » Julien ricana, un son amer. « Tu sais ce qui fait mal, Éloi ? Te voir dans les bras d'une autre. Me demander si tout ce qu'on a construit valait quelque chose pour toi. » Éloi releva les yeux, brillant de larmes contenues. « Ça valait tout. Tu vaux tout, Julien. Je t'ai fait du mal, et je ne peux pas changer ça. Mais je t'aime. Et je ne peux pas supporter l'idée de te perdre. » Julien sentit son cœur vaciller. Les mots d'Éloi étaient comme une mélodie familière, mais dissonante. Il voulait y croire, mais la blessure était encore là, vive, brûlante. Il détourna le regard, incapable de répondre. « Je ne sais pas ce que je veux, Éloi, » dit-il enfin. « Mais je sais que je ne peux pas continuer à vivre dans cette douleur. » Éloi hocha la tête, comme s'il comprenait. Il fit un pas en arrière, laissant Julien partir. Mais ses mots restèrent, s'accrochant à lui comme une ombre. Les jours suivants, Julien oscilla entre Lucas et ses souvenirs d'Éloi. Lucas était une bouffée d'air frais, un rappel qu'il pouvait encore ressentir de la joie. Mais Éloi était ancré en lui, une partie de son histoire, de son identité. Chaque sourire partagé avec Lucas était suivi d'un pincement au cœur, un rappel de ce qu'il risquait de perdre en tournant la page. Un soir, alors que le paquebot approchait de Naples, Julien se retrouva à une soirée sur le pont supérieur. Les étoiles brillaient, et la musique douce enveloppait la foule. Lucas était là, riant avec un groupe de passagers, mais ses yeux revenaient sans cesse vers Julien. Éloi, lui, était absent, et Julien se demanda s'il avait choisi de s'effacer. Lucas s'approcha, un verre à la main. « Tu veux danser ?» demanda-t-il, un sourire en coin. Julien hésita, puis accepta. Ils dansèrent, maladroitement au début, puis avec plus d'aisance. Les mains de Lucas étaient chaudes, son rire contagieux. Pour la première fois depuis longtemps, Julien se sentit léger, libre. Mais au fond de lui, une question persistait. Était-il prêt à laisser Éloi derrière lui ? Ou voulait-il encore se battre pour leur histoire ? Naples s'étendait sous un ciel d'azur, ses couleurs chaudes contrastant avec la fraîcheur de la mer. Julien, debout sur le pont, observait la ville avec un mélange d'émerveillement et de mélancolie. La danse avec Lucas, la veille, avait laissé une empreinte douce amère. Il s'était senti vivant, désiré, mais chaque pas partagé avec Lucas semblait creuser un fossé entre lui et Éloi. Il ne pouvait s'empêcher de penser à Éloi, à son regard blessé dans le couloir, à ses mots lourds de promesses. Julien voulait croire qu'il pouvait réparer ce qui avait été brisé, mais une partie de lui se demandait si c'était possible. L'amour, il le savait, était un terrain fragile, et la trahison d'Éloi avait laissé des fissures qu'il ne savait pas combler. Ce jour-là, Julien décida de rester à bord pendant l'escale. Il avait besoin de solitude, de réfléchir loin des ruelles bruyantes et des regards curieux. Il s'installa dans un salon calme, un livre à la main, mais son esprit vagabondait. Il repensait à sa vie avant Éloi,
à l'époque où il luttait pour accepter son identité. À 20 ans, il avait peur de tout, des jugements, des regards, de lui-même. Éloi avait été son refuge, celui qui lui avait appris à s'aimer. Et maintenant, ce refuge semblait s'effondrer. Camille entra dans le salon, brisant ses pensées. Elle portait une robe légère, ses cheveux blonds attachés en un chignon désordonné. Elle s'arrêta en le voyant, hésitante, puis s'approcha. « Je peux m'asseoir » demanda-t-elle, sa voix douce mais assurée. Julien hocha la tête, curieux malgré lui. Camille s'installa en face de lui, posant ses mains sur la table comme pour se donner du courage. « Je pars demain » dit-elle sans préambule. « La croisière s'arrête pour moi à Rome. Je voulais te parler avant. » Julien fronça les sourcils. « Me parler de quoi ?» Camille prit une inspiration. « D'Éloi. De ce qui s'est passé. Je sais que tu me détestes, et je ne t'en veux pas. Mais je veux que tu saches la vérité. Éloi était perdu, Julien. Il m'a parlé de vous, de vos disputes, de ses peurs. Il ne savait pas comment te parler, comment te dire qu'il avait l'impression de vous perdre. » Julien serra les lèvres, luttant contre une vague d'émotion. « Et tu as pensé que l'embrasser l'aiderait à se retrouver ?» Camille baissa les yeux, un sourire triste sur les lèvres. « Non, c'était une erreur. J'étais seul, lui aussi. On a partagé un moment de faiblesse. Mais il t'aime, Julien. Plus que tu ne le crois. » Julien détourna le regard, fixant la mer par la fenêtre. Les mots de Camille étaient comme un écho de ceux d'Éloi, mais ils portaient une sincérité qui le désarmait. Il voulait la haïr, mais il n'y arrivait pas. Elle était humaine, imparfaite, comme lui. « Pourquoi tu me dis ça ?» demanda-t-il enfin. « Pourquoi maintenant ?»« Parce que je sais ce que c'est de perdre quelqu'un, » répondit Camille. « Et je ne veux pas que tu perdes Éloi à cause de moi. Tu mérites mieux que ça. » Elle se leva, laissant Julien seul avec ses pensées. Ses mots restèrent, s'infiltrant dans les fissures de son cœur. Il ne savait pas quoi en faire, pas encore. Ce soir-là, Julien retrouva Lucas à une soirée sur le pont. L'ambiance était festive, mais il se sentait à l'écart, comme un spectateur dans sa propre vie. Lucas, fidèle à lui-même, tenta de le faire rire, de le tirer hors de ses pensées. Ils parlèrent, dansèrent, burent, mais Julien sentait une distance grandir en lui. Lucas était tout ce qu'il aurait pu vouloir, drôle, attentionné, libre. Mais il n'était pas Éloi. Plus tard, alors que la nuit enveloppait le paquebot, Julien chercha Éloi. Il le trouva sur le pont inférieur, seul, regardant la mer. Éloi tourna la tête en entendant ses pas, et son visage s'illumina d'un espoir prudent. « Je ne m'attendais pas à te voir, » dit-il, sa voix douce. Julien s'arrêta à quelques pas, les mains dans les poches. « Moi non plus. » Ils restèrent silencieux un moment, la mer comblant le vide entre eux. Puis Julien parla, sa voix tremblante mais déterminée. « Je ne sais pas si je peux te pardonner, Éloi. Pas encore. Mais je veux essayer. Pas pour toi, mais pour moi. Pour nous. » Éloi le regarda, les yeux brillants. « C'est plus que ce que je mérite. » « Merci, Julien. » Julien hocha la tête, incapable de dire plus. Il ne savait pas où cela les mènerait, mais pour la première fois depuis des jours, il sentit une lueur d'espoir. Pas une promesse, pas une certitude, mais une possibilité. Le paquebot approchait de Rome, et l'air semblait chargé d'une énergie nouvelle. Julien, debout sur le pont, sentait son cœur plus léger, bien que toujours fragile. Sa conversation avec Éloi, la veille, avait ouvert une porte qu'il croyait fermée. Pas une réconciliation, pas encore, mais une volonté de comprendre, de reconstruire, peut-être. Pourtant, il ne pouvait ignorer Lucas, qui continuait de l'attirer avec sa spontanéité et sa chaleur. Ce matin-là, Julien descendit à terre avec Lucas. Rome était un tourbillon de couleurs, de sons, d'histoires. Ils visitèrent le Colisée, errèrent dans le Forum, rirent en mangeant des gelatis sous le soleil brûlant. Lucas, avec son énergie débordante, racontait des anecdotes absurdes, faisant sourire Julien malgré lui. Mais chaque rire était suivi d'un pincement au cœur, un rappel qu'il jouait un jeu dangereux. « Tu es ailleurs, aujourd'hui » remarqua Lucas alors qu'il s'asseyait sur les marches de la Piazza di Spagna. Julien soupira, jouant avec une feuille tombée à ses pieds. « Je suis désolé. C'est juste compliqué. » Lucas hocha la tête, son regard doux mais perçant. « Éloi, hein? Tu l'aimes encore ?» Julien ne répondit pas tout de suite. Il fixa les passants, les couples, les enfants qui couraient. Puis il murmura « Je ne sais pas ce que je ressens. Mais oui, je l'aime. Ou du moins, j'aime ce qu'on était. » Lucas sourit, sans amertume. « Tu sais, Julien, l'amour, c'est jamais simple. Mais tu mérites quelqu'un qui te choisit, chaque jour, sans hésiter.
Si Éloi peut être cet homme, alors bats-toi pour lui. Sinon tu sais où me trouver. Julien sentit une chaleur dans sa poitrine, un mélange de gratitude et de tristesse. Lucas était un cadeau inattendu, mais il savait, au fond, que son cœur appartenait encore à Éloi. Il le remercia, et ils continuèrent leur journée, mais une distance s'était installée, une compréhension mutuelle qu'ils ne pouvaient pas aller plus loin. De retour sur le paquebot, Julien chercha Éloi. Il le trouva dans leur cabine, pour la première fois depuis le début de la croisière. Éloi était assis sur le lit, un livre ouvert sur les genoux, mais ses yeux étaient perdus dans le vide. « Tu es là » dit Éloi, surpris, refermant son livre. Julien s'assit à côté de lui, le cœur battant. « On doit parler. Vraiment parler. » Éloi hocha la tête, prêt à écouter. Julien prit une inspiration, cherchant ses mots. « Je ne sais pas si on peut revenir en arrière, Éloi. Ce que tu as fait, ça m'a brisé. Mais je ne veux pas passer ma vie à regretter ce qu'on aurait pu être. Alors dis-moi, honnêtement, est-ce que tu veux encore de nous? Ou est-ce que tu cherches autre chose ?» Éloi le regarda, les yeux brillants. « Je veux nous, Julien. Je veux tout ce qu'on a construit, tout ce qu'on peut encore être. J'ai fait une erreur, et je passerai le reste de ma vie à essayer de la réparer, si tu me laisses une chance. » Julien sentit une larme rouler sur sa joue, malgré son serment. Il l'essuya rapidement, mais Éloi la vit. Il tendit la main, hésitant, puis caressa doucement la joue de Julien. « Je t'aime, » murmura Éloi. « Plus que tout. » Julien ferma les yeux, laissant ces mots s'infiltrer en lui. Il ne savait pas s'il pouvait pardonner, mais il savait qu'il voulait essayer. Ils restèrent là, dans le silence, leurs mains entrelacées, comme un premier pas vers la guérison. Le paquebot poursuivait sa route, longeant les côtes italiennes, ses lumières dansant sur les vagues comme des promesses fragiles. Julien et Éloi avaient retrouvé une forme de routine, fragile mais réelle. Ils partageaient à nouveau des repas, des conversations, des silences moins lourds. Pourtant, chaque mot, chaque geste était mesuré, comme s'ils marchaient sur un fil tendu au-dessus d'un abîme. Julien s'efforçait de reconstruire la confiance, mais c'était un travail lent, douloureux. Il voyait les efforts d'Éloi, les petits gestes attentionnés, les regards sincères, les excuses murmurées dans l'intimité de leur cabine. Mais il voyait aussi les ombres du passé, les images de Camille et Éloi, et ces images le hantaient. Un soir, alors que le bateau faisait escale à Venise, Julien et Éloi décidèrent de descendre ensemble. Les canaux scintillaient sous les lumières des gondoles, et l'air portait une douceur presque magique. Ils marchèrent côte à côte, sans se toucher, mais proches, comme deux âmes cherchant à se retrouver. « Tu te souviens de notre premier voyage ?» demanda Éloi, brisant le silence. « À Lisbonne. On s'était perdu dans les ruelles, et tu avais insisté pour acheter ce chapeau ridicule. » Julien sourit, malgré lui. Il n'était pas ridicule. Il était audacieux. Éloi rit, un son qui réchauffa le cœur de Julien. Audacieux, c'est une façon de le dire. Mais tu étais heureux, ce jour-là. On l'était tous les deux. Julien hocha la tête, les souvenirs affluents. Lisbonne, Paris, les nuits sous les étoiles, les promesses murmurées. Tout semblait si loin, et pourtant si proche. Il prit une inspiration, cherchant le courage de poser la question qui le rongeait. « Éloi, est-ce qu'on peut vraiment repartir de zéro? Après tout ça ?» Éloi s'arrêta, tournant vers lui un regard chargé d'émotion. « Pas de zéro, non. On ne peut pas effacer le passé. Mais on peut construire quelque chose de nouveau. Quelque chose de plus fort. » Julien voulait y croire. Il tendit la main, hésitant, et Éloi la saisit, leurs doigts s'entrelaçant. Ils restèrent là, sous les étoiles de Venise, deux hommes imparfaits cherchant à réparer un amour abîmé. Les jours suivants, sur le paquebot, ils continuèrent à se redécouvrir. Ils parlèrent de leurs peurs, de leurs rêves, des erreurs qu'ils avaient commises. Julien raconta à Éloi sa rencontre avec Lucas, sa confusion, son attirance. Éloi écouta, sans juger, et Julien sentit un poids s'envoler. L'honnêteté, même douloureuse, était un pas vers la guérison. Un soir, alors que le paquebot approchait de sa dernière escale, Julien aperçut Lucas sur le pont. Il s'approcha, le cœur lourd mais déterminé. « Merci, Lucas, » dit-il simplement. « Pour tout. » Lucas sourit, un sourire doux amer. « Tu as fait ton choix, hein ?» Julien hocha la tête. « Oui. Mais tu m'as rappelé que je pouvais encore choisir. Que je méritais mieux. » Lucas lui donna une tape amicale sur l'épaule. « Prends soin de toi, Julien. Et de lui, s'il le mérite. » Julien sourit, reconnaissant. Il savait que Lucas resterait un souvenir précieux, une lumière dans un moment sombre. Le paquebot atteignit sa dernière escale, Barcelone, sous un ciel éclatant. Julien et Éloi,
main dans la main, descendirent à terre, leurs pas plus légers qu'au début de la croisière. Les blessures étaient encore là, mais elles cicatrisaient, doucement, à chaque conversation, à chaque regard partagé. Ils explorèrent la ville ensemble, riant dans les rues colorées de la Rambla, s'émerveillant devant la Sagrada Familia. Julien sentit une paix qu'il n'avait pas connue depuis longtemps. Il savait que le chemin serait encore long, que la confiance ne se reconstruisait pas en une croisière. Mais il savait aussi qu'il voulait essayer, pour lui, pour Éloi, pour l'amour qu'ils avaient bâti. Un soir, alors qu'ils dînaient dans un petit restaurant face à la mer, Éloi prit la main de Julien. « Je te promets, Julien, dit-il, les yeux brillants. Je te promets de ne plus jamais te faire de mal. Pas si je peux l'éviter. » Julien sourit, serrant sa main en retour. « Ne fais pas de promesses que tu ne peux pas tenir. Contente-toi d'essayer, chaque jour. » Éloi hocha la tête, et ils scellèrent cet accord silencieux d'un regard. La mer, derrière eux, scintillait sous la lune, comme un miroir de leurs espoirs et de leurs doutes. De retour à Paris, Julien et Éloi continuèrent à reconstruire leur histoire. Ce ne fut pas facile. Il y eut des disputes, des moments de doute, des nuits où Julien se réveillait, hanté par le souvenir de la trahison. Mais il y eut aussi des rires, des étreintes, des matins où le soleil semblait briller plus fort. Julien ne pleura plus. Pas parce qu'il s'était interdit les larmes, mais parce qu'il avait appris à transformer sa douleur en force. Il avait appris que l'amour, le vrai, n'était pas parfait. Il était fait de fissures, de réparations, de choix quotidiens. Et il avait choisi Éloi, non pas parce qu'il était parfait, mais parce qu'il était humain, imparfait, et prêt à se battre pour leur histoire. Leur croisière, ce voyage qui avait failli les briser, devint une leçon. Une leçon sur la résilience, sur le pardon, sur la beauté fragile de l'amour. Julien savait qu'il n'oublierait jamais Camille, Lucas, ou les vagues de la Méditerranée. Mais il savait aussi qu'il ne se définirait plus par sa douleur. Il était Julien, 32 ans, français, amoureux, blessé, mais vivant. Et il ne pleurerait plus.